Dobry wieczór, witamy Was bardzo serdecznie z gościnnych progów katowickiej pomarańczy w imieniu organizatora 11. edycji Silesian MMA Fundacji Wspierania Sportu Silesia. Witam Was serdecznie na ceremonii ważenia. Moi drodzy, jutro, 23 września, hala sportowa Mysłowice, godzina 19. Spotykamy się, aby po raz 11 dokonać starć w oktagonie. Dzisiaj ceremonia ważenia. Jeżeli jeszcze nie macie biletów, to możecie je nabyć bezpośrednio w kasach przed jutrzejszą imprezą, bądź też za pomocą strony internetowej silesianmma.superboss.pl. Jeżeli nie może Was być jutro z nami w Mysłowicach, to oczywiście możecie obejrzeć galę w systemie pay-per-view silesianmma.ppv-stream.pl. Pod tym adresem znajdziecie transmisję z jutrzejszej gali. Moi drodzy, zanim przejdziemy do ceremonii ważenia, informacje na temat sponsorów i partnerów gali, to oczywiście Miasto Mysłowice, Dariusz Wójtowicz, prezydent Mysłowic, Pasja TV, przeliczkosztorys.pl, Aqua, woda sodowa, DBX Bushido, Show Your Strength, Panomedia, Grupa Wolf, Zintegrowana Grupa Ratownicza, Kombiasty Wideo oraz sponsor strategiczny gali, czyli firma Montostal Silesia. Wielkie brawa dla naszych partnerów, moi drodzy. Szanowni Państwo, jesteśmy oczywiście w klubie Pomarańcza w Katowicach i jesteśmy także na YouTubie Silesian MMA, także witam także bardzo serdecznie widzów, którzy oglądają dzisiejszą ceremonię ważenia za pomocą internetu. Mamy nadzieję, że już za chwileczkę tutaj będziemy mogli dostarczyć Państwu naprawdę ogromnych emocji. Tak jak wspomniałem, jutro 23 września od godziny 19 w hali sportowej w Mysłowicach 11. edycja Silesian MMA zagra podczas tej imprezy między innymi Dedis, artysta z Mysłowic, także nie tylko walki, nie tylko sportowe emocje, ale także muzyczny przerywnik w dniu jutrzejszym. A teraz, żeby nie przedłużać, zaczynamy to, co najważniejsze, czyli ceremonię ważenia. Moi drodzy, pierwsi zawodnicy z kategorii semi-pro w narożniku żółtym reprezentant Shark Top Team Bytom Mateusz Bednarek. Zapraszam. Mateusz, zapraszamy na wagę. I mamy tutaj 69,5 kg. Wielkie brawa w limicie, kategoria wagowa do 70 kg. A jego przeciwnikiem w narożniku niebieskim będzie przedstawiciel MMA Tadorys Katowice, Kamil Drzymała. Wielkie brawa. Waga Kamila 69,75 kg, również w limicie. I zapraszam panowie do face to face. Głębokie spojrzenia prosto w oczy. I panowie przed siebie w tej chwili spoglądamy. Państwa poproszę o wielkie brawa dla zawodników. Za chwileczkę jeszcze pokaz umiejętności, natomiast pytanie do Mateusza. Mateusz, jak przygotowania przed tą jutrzejszą walką w twoim wykonaniu? Dobrze, zobaczycie wszystko jutro na walce. Okej, krótko i na temat, Mateusz. Kamil, powiedz, jak ty się czujesz przed tą jutrzejszą walką? Wszystko w jak najlepszym porządku, przygotowania poszły najlepiej jak tylko mogły. Super, wielkie brawa dla zawodników i do pokazowego tutaj treningu zapraszam Mateusza. Mamy do wyboru albo 30-sekundową walkę z cieniem, albo pokaz tutaj umiejętności na tarczach. Mateusz Bednarek, Shark Top Team Bytom, kategoria wagowa do 70 kg, jutro narożnik żółty. Wielkie brawa. Dziękujemy bardzo i zapraszamy Kamila do pokazu. Kamil Drzymała, MMA Tadorys Katowice, również kategoria wagowa do 70 kg. To oni otworzą jutrzejszą galę. Wielkie brawa.
A my przechodzimy do kolejnej pary, kategoria wagowa 72 kg, narożnik żółty, reprezentant Spartana Chorzów, Patryk Owczarzak. Zapraszamy na wagę. Siedemdziesiąt 71,85 kg w limicie, wielkie brawa. A jego przeciwnikiem w narożniku niebieskim będzie Pascal Tworek, wielkie brawa, Silesian Cage Club. Zapraszamy na wagę. 71,75 kg. Wielkie brawa. Zapraszam panowie do face to face. Mięśnie napięte, spojrzenia bardzo ostre. Dziękuję bardzo panowie. Przed siebie patrzymy w tej chwili. Ja widzę, że to skupienie jest pełne, także nie będziemy pytać. Zapraszamy od razu do treningu pokazowego. Patryk jako pierwszy. Szanowni Państwo, Patryk Owczarzak, kategoria wagowa 72 kg, Spartan Chorzów. Jutro w narożniku żółtym. Wielkie brawa. I zapraszam Pascala do pokazowego treningu. Jutro narożnik niebieski, Silesian Cage Club, Pascal Tworek. Ogromne brawa dla niego. I czas na kolejną parę, która wystąpi jutro podczas gali. Narożnik żółty, Shark Top Team Bytom, Nikos Siafakas. Kategoria wagowa 84 kg. Zapraszamy na wagę. – 83,3 kg, czyli jest doskonale w limicie, a jego przeciwnikiem w narożniku niebieskim reprezentant Draculino Oświęcim, Krzysztof Grabowski. Waga 83,45 kg. Zapraszam do face to face. I zapraszam panowie przodem, patrzymy przed siebie. Tu jeszcze chwila dla nas, dla fotoreporterów. A państwa poproszę o ogromne brawa dla obu zawodników. I zapraszam Nikosa do pokazowego treningu jako pierwszego. Narożnik żółty w dniu jutrzejszym, kategoria wagowa 84 kg, Shark Top Team Bytom, Nikos Siafakas. To będzie walka numer 3 w dniu jutrzejszym. Wielkie brawa. I jeszcze krótki pokaz umiejętności. Krzysztof Grabowski, jutro narożnik niebieski, Draculino Oświęcim. To również kategoria wagowa do 84 kg. I ogromne brawa. Przechodzimy do kolejnego ważenia i kolejny pojedynek w dniu jutrzejszym. Kategoria wagowa 77 kg. Narożnik żółty, Oskar Tyrcha, Shark Top Team Bytom.
I Oskar nam wnosi na wagę 77,6 kg, idealnie w limicie. Jego przeciwnikiem w narożniku niebieskim reprezentant MMA Tadores Katowice, Dawid Grochal. Dawid wnosi 75,95 kg. Zapraszam do face to face. Dziękuję panowie, patrzymy przed siebie. Chwila dla fotoreporterów, będę miał pytania. Oskar, o twoje samopoczucie przed jutrzejszą galą, bo widzę, że twój przeciwnik ma solidne wsparcie. No, walczy powiedzmy u siebie, no ale jestem dobrze przygotowany, mi się wydaje, że to wystarczy. Super, wielkie brawa dla Oskara. Dawid, no masz mocne wsparcie wśród swoich kolegów, przyjaciół, którzy będą zapewne jutro z tobą. Czy to pomaga, czy troszeczkę jednak stresuje? To pomaga bardzo i jutro będzie ich bardzo dużo. Jeszcze więcej. Super, bardzo się cieszymy, witamy was serdecznie. Zapraszamy. Oskar, pokaz tutaj 30-sekundowy. Narożnik żółty jutro, Shark Top Team Bytom, Oskar Tyrcha, walka w kategorii do 77 kg, a jego przeciwnikiem MMA Tadores Katowice, Dawid Grochal, narożnik niebieski. Wielkie brawa. I moi drodzy, ostatnia walka w kategorii semi, 61 kg w tej kategorii wagowej. Zapraszam w narożniku żółtym MMA Tadores Katowice, Dorian Wawrzusiak. Sześćdziesiąt jeden i 0,7 kg, idealnie w limicie, a jego przeciwnikiem reprezentujący Shark Top Team Bytom, Dominik Dymiński. Sześćdziesiąt jeden i 0,2 kg, również w limicie. Panowie, zapraszam do face to face. Jest pełne skupienie. Zapraszam przed siebie jeszcze. Patrzymy, panowie. I zapraszam do pokazowego treningu jako pierwszy Dorian. 30 sekund dla ciebie. Kategoria wagowa 61 kg. To będzie ostatnia walka w dniu jutrzejszym w kategorii semi. Reprezentujący MMA Tadores Katowice, Dorian Wawrzusiak. Wielkie brawa. I w pokazowym tutaj treningu jego przeciwnik Shark Top Team Bytom, również kategoria 61 kg, Dominik Dymiński. I wielkie brawa dla Dominika. Moi drodzy, czas na te walki, na które też pewnie czekacie z niecierpliwością. Kategoria Pro, narożnik żółty. Oto oni rozpoczną. Kategoria wagowa 77 kg. Zapraszam na wagę Silesian Cage Club i przedstawiciel Mateusz Pochopień. Zapraszam na wagę. Przypominam, kategoria wagowa 77 kg. 77,5 kg, idealnie w limicie, a jego przeciwnikiem w narożniku niebieskim Matadores Katowice, Jakob Ordanian. Jakob, come on. 76,4 kg. Zapraszam do face to face.
Panowie, możecie stanąć bliżej siebie, jeżeli macie ochotę oczywiście. Będzie to nam lepiej wyglądać w obrazku. Widzę pełne skupienie na twarzach. A Państwa poproszę o ogromne brawa. To oni jutro rozpoczną kategorię Pro. I zapraszam do treningu pokazowego. Jako pierwszy Mateusz. Najpierw jeszcze przodem staniemy sobie, tak żebyśmy mieli chwilę dla reporterów. I zapraszam do pokazowego treningu. Pierwszy Mateusz. Kategoria wagowa 77 kg. Jutro w narożniku żółtym Silesian Cage Club. Mateusz Pochopień. Wielkie brawa. A jego przeciwnikiem narożnik niebieski MMA Tadores Katowice Jakob Ordanian. Wielkie brawa. I kolejna walka, tym razem kategoria wagowa 61 kg w narożniku żółtym. Grappling Kraków to klub, który reprezentuje i zapraszam Andrzej Karkula. Zapraszam na wagę. ...61,6 kg, idealnie w limicie, a jego przeciwnikiem przedstawiciel MMA Tadores Katowice, Patryk Martynik. Narożnik niebieski. Zapraszamy na wagę. 61,15 kg. Panowie, zapraszam do face to face. Tu mamy ogromne skupienie. Zapraszam twarzą do przodu, panowie, patrzymy przed siebie. Podpytam was, skoro już tutaj jesteście. Andrzej, reprezentujesz klub z Krakowa, przyjeżdżasz na Śląsk. Jakie to samopoczucie, kiedy jutro będziesz musiał w Mysłowicach wyjść i stanąć do walki ze swoim przeciwnikiem? Samopoczucie i skupienie na bardzo dobrej pozycji. Teraz nic, tylko odpocząć, zregenerować się i jutro trzeba zrobić robotę. Do powodzenia życzymy, wielkie brawa. Patryk, jak twoje samopoczucie, jak ty się czujesz przed jutrzejszą galą w Mysłowicach? Czuję się dobrze przed galą. Okej, wszystko krótko i konkretnie. Zapraszam do treningu pokazowego. Jako pierwszy Andrzej Karkula. Przypominam, kategoria wagowa 61 kg, reprezentant klubu Grappling Kraków. Wielkie brawa dla niego. A jego przeciwnikiem MMA Tadores Katowice, klub, który reprezentuje Patryk Martynik. I również o brawa poproszę. I kolejna walka w dniu jutrzejszym, kategoria wagowa 70 kg. Narożnik żółty, Patryk Wojcik. Wielkie brawa. Klub Łamator Racibórz. Zapraszam na wagę. Równiutko 71 kg, a jego przeciwnikiem w narożniku niebieskim przedstawiciel Silesian Cage Club, Sergiusz Uzarek. ...70,5 kg, także w limicie. Zapraszam panowie do głębokiego spojrzenia prosto w oczy, face to face. I zapraszam przed siebie, jeszcze patrzymy panowie, jeszcze patrzymy przed siebie, chwila dla fotoreporterów. Jesteśmy też na YouTubie, także zaprezentujcie się tym osobom, które być może zastanawiają się, czy wykupić jutrzejsze pay-per-view i trening pokazowy. Jako pierwszy Patryk Wojcik. Przypominam, kategoria wagowa 70 kg. Narożnik żółty jutro, Patryk Wojcik, klub Łamator Racibórz.
I dziękujemy bardzo, wielkie brawa. Jego przeciwnik Silesian Cage Club to klub, który będzie reprezentował Sergiusz Uzarek. Ogromne brawa, wielkie brawa dla Sergiusza, moi drodzy. I czas na zawodników, którzy wystąpią w walce przedostatniej, tuż przed walką wieczoru. Narożnik żółty, reprezentant Kame House Kędzierzyn-Koźle, Sylwester Hasny. Kategoria wagowa 70 kg, zapraszam na wagę. 70,5 kg, a jego przeciwnikiem w narożniku niebieskim reprezentant klubu DAS Team z Bielska Białej, Michał Sobiech. Siedemdziesiąt 45 kg, także mamy limit. Panowie, zapraszam do face to face. I proszę jeszcze, patrzymy przed siebie, panowie, chwila dla naszych fotoreporterów. Mamy tutaj kilka osób z aparatami. Jest oczywiście też kamera. Sylwester, jak twoje samopoczucie, powiedz, przed jutrzejszą walką, bo widziałem, że tutaj uśmiech jest, powodzonko było życzone. No bo chodzi o to, żeby był szacunek, a jutro będzie wojna i o tym chodzi w tym sporcie. Super. Michał, życzyłeś powodzenia swojemu przeciwnikowi, teraz się uśmiechasz. Jutro liczysz na to, że również z uśmiechem zejdziesz z oktagonu? Z uśmiechem wejdę i z uśmiechem zejdę. Taki jest plan. A mój klub to Das Berserker z Team Bielsko-Biała. Tak jest. Wiedziałem, że mi pomożesz. Zapraszam do treningu pokazowego. Sylwester Hasny. Jutro narożnik żółty, kategoria wagowa do 70 kg. Sylwester Hasny, Kame House Kędzierzyn-Koźle. A jego przeciwnikiem w narożniku niebieskim zapraszamy do treningu pokazowego Michał Sobiech, Das Berserker Team Bielsko-Biała. Tym razem się chyba nie pomyliłem. Wielkie brawa. Przedostatnia walka przed walką wieczoru. Moi drodzy, czas wyciągnąć ten oto pas, o który jutro będzie walka wieczoru i zaprosić zawodników, którzy wystąpią na zakończenie. Narożnik żółty, Shark Top Team Bytom, Michał Hawro. Kategoria wagowa do 61 kg, zapraszam na wagę. ,85 kg, a jego przeciwnikiem w narożniku niebieskim przedstawiciel Silesian Cage Club, Cyprian Wieczorek. Zapraszamy na wagę. 61,1 kg. Wielkie brawa dla Cypriana. I zapraszam panowie dalej. Na środku mamy mieć pas, tak żebyśmy wiedzieli, o co walczymy. I tutaj spoglądamy sobie głęboko w oczy. Walka wieczoru 11 gali Silesian MMA. Jutro w Mysłowicach. Zaczynamy o godzinie 19. Michał Hawro, Cyprian Wieczorek. Panowie, patrzymy przed siebie jeszcze. To jeszcze pytanka szybkie. Michał, do ciebie pytanie. Tam jakiś zatarg rano był, jakieś nieporozumienie, gdybyś coś więcej mógł powiedzieć na ten temat.
Zatarg to może za duże słowo. Myślę, że już nie ma sensu tego gdzieś tam roztrząsać. Rozeszły się po kościach. Nie będziemy tutaj niektórym ludziom dawać jakiejś atencji, bo wydaje mi się, że tylko to miało to na celu. Mniejsza z tym, wszystko jest dobrze, jesteśmy zważeni, w limicie, najedzeni i już tylko przyjemności. Super, wielkie brawa dla Michała. Cyprian, 2 pojedynki na twoim koncie wygrane. Jutro po raz kolejny wchodzisz do oktagonu, liczysz na zwycięstwo i liczysz, że, jak to zapowiadasz, pas wraca do Świętochłowic. Skąd ta pewność? Skąd ta pewność? Przygotowania przede wszystkim. Wiem, że jestem dobrze przygotowany, wiem, że wszystko poszło po mojej myśli. Plan zrealizowany, jutro tylko pokazać to, po co tu przyszedłem. Super, wielkie brawa, moi drodzy. Cyprian Wieczorek. Trening pokazowy zacznie Michał Hawro. Walka wieczoru w dniu jutrzejszym, kategoria wagowa 61 kg. Walka o pas. Przedstawiciel Shark Top Team Bytom, Michał Hawro. A jego przeciwnikiem jutro w narożniku niebieskim przedstawiciel klubu Silesian Cage Club, Cyprian Wieczorek. Wielkie brawa, moi drodzy. Szanowni Państwo, jesteśmy po ceremonii ważenia. Przypominam, jutro, 23 września, hala sportowa Mysłowice, godzina 19. Rozpoczynamy od godziny 18. Będziemy Państwa do tej hali wpuszczać. Bilety możecie nabyć albo w kasach przed wejściem, albo za pomocą strony internetowej silesianmma.superboss.pl. Jeżeli nie możecie być jutro z nami w hali w Mysłowicach, zapraszamy Was do zakupu streamingu w pay-per-view na stronie silesianmma.ppv.stream.pl. To była ceremonia ważenia przed 11. galą Silesian MMA. Przypominam, jutro w Mysłowicach. A ja jeszcze przypomnę o partnerach i sponsorach gali: Miasto Mysłowice, Dariusz Wójtowicz, prezydent Mysłowic, Pasja TV, przeliczkostorys.pl, Aqua Woda Sodowa, DBX Bushido, Show You Strength, Panomedia, Grupa Wolf, zintegrowana grupa ratownicza, Kombiasy Wideo, a strategicznym sponsorem jutrzejszej gali jest firma Montostal Silesia. Oczywiście organizatorem Fundacja Wspierania Sportu Silesia. Dziękujemy, że byliście z nami. Wielkie brawa dla wszystkich zawodników, dla Was za to, że tutaj przybyliście w dniu dzisiejszym i widzimy się jutro w Mysłowicach. Killers in the jungle.